Alors, on jaaraama, Needi Pullo. O, hannde mi waɗa o vidéo ɗo pour expliquer quelque chose qui s'est passé aussi avec les amis et tout ça. On anndi récemment mi wanno vidéo min fulɓe gonno ton ko naziɓe, fulɓe gonno ton ɓe moƴƴa. Donc buy mo nani lan, hay ɓe mi ɓattondiri noddi lan, ɓe ni lan on vidéo mo mi waɗ ɗon kamɓe welaali ɓe. Ɓe ni wo kamɓe, wo mo ma on, ko boni wo bonki ko waɗi wo, hay so wari goɗɗo, o violi goɗɗo, ko waɗi wo ko waɗi, ko mo ma on, ko ɓaawo mo ma on duwaɗa wonde. Je répète encore. En fait, j'ai fait une vidéo, j'ai critiqué, j'ai fait l'autocritique des Peuls, tu vois. J'ai dit qu'il y avait des Peuls qui sont mauvais, il y avait aussi des Peuls qui sont nazis, qui n'aiment pas les autres, qui sont ethnocentristes au fond d'eux. Du coup, j'ai eu une tonne de commentaires, des gens qui m'ont appelé, ils m'ont insulté. Donc moi, cette vidéo que je vais faire aujourd'hui, c'est pour encore plus unir les Guinéens dans notre façon de voir les choses et la réalité. Les Malinkés, ils disent Angban Salé. Les Soussous, ils disent Wontanara. Et nous, les Peuls, on dit mo ma on ko mo ma on, peu importe ce qu'il devient, il est Peul. Peu importe ce qu'il te fait, il est Peul, il faut être derrière lui. Mais moi, cette idéologie, j'ai refusé d'adhérer dans cette idée. Moi, je pense que si quelqu'un il est Peul, peu importe ce qu'il est, peu importe ce qu'il a, qui qu'il est, s'il est riche, pauvre ou quoi, s'il commet quelque chose, les pires atrocités au monde sur moi, sur une autre ethnie, que ce soit malinké, que ce soit même sur un autre peuple, que ce soit, je sais pas, congolais ou camerounais, moi, je n'adhère pas à sa mentalité peul. J'accepterai qu'il soit jugé par ces gens parce que c'est un criminel, il n'est pas une bonne personne. Moi, je pars du principe que c'est l'humain d'abord, ce qu'il est au fond de lui, ce qu'il est dans sa tête, avant qu'il ne soit d'abord Peul. Parce que vous qui êtes venus en Europe, vous les Peuls, partout. Donc vous, si vous partez de cette idéologie-là, vous pensez qu'aucun Peul ne vous a fait du mal dans la vie. Aucun Peul n'a fait du mal à un Peul. Il y a des gens qui traînent pas avec des Peuls en Europe. Il y a des gens qui traînent pas avec des Malinkés en Europe. Il y a des gens qui traînent pas, ils sont Malinkés, mais ils marchent pas avec les Malinkés. D'autres peuples les ont ouvert les portes, ont été mieux avec eux par rapport aux gens de leur ethnie. Moi, depuis que je suis arrivé à Babylone, avec toute la merde que j'ai vécue, c'est pas ma communauté qui m'a sauvé. Il y a d'autres peuples qui m'ont sauvé ici. Il y a d'autres peuples qui m'ont tendu la main. Donc l'idéologie qui dit que parce que tu es Peul, je dois forcément dire que du bon de chez toi et je dois forcément te supporter dans toutes les situations merdiques que tu as fait à l'humanité. J'ai posé la question à mon ami là, j'ai dit, et si ce Peul-là a violé quelqu'un, et si ce Peul-là a tué ton fils, est-ce que tu resteras toujours derrière ce Peul ? Il m'a dit oui. Peu importe ce que le Peul il a fait, tant que c'est un Peul, lui restera derrière ce Peul. Donc pour que nos peuples soient unis en tant que Guinéens et tout, il faut qu'on accepte qu'il y a des gens mauvais parmi nous. Les Malinkés là, vous pouvez dire Angban Salé aussi. Mais quand il y a un Malinké mauvais, écartez-le et ramenez un bon autre Peul à côté de vous. Et vous les Peuls, quand il y a un Peul mauvais, écartez-le et ramenez un autre Soussou qui est bien dans son cœur. Moi, je vois pas l'humanité comme ça. Donc, avant la fin de cette vidéo, je vous laisse. Aujourd'hui, on vous amène très très loin. On vous amène à Madagascar pour un reportage incroyable, plein d'émotions, plein de pensées. Si tu es quelque part, tu sais que tu as des soucis. Dis-toi que tu n'as pas de soucis. Il y a des gens qui souffrent encore plus que toi. Si tu n'arrives pas à dormir parce que tu penses Alors, on jaaraama, Needi Pullo. Hannde o vidéo mo mi woni on waɗande ɗo, e ko peut-être affaire yurmukun, no waaw ma touchugol, no waaw ma memo han ka nder ɓernde ma ka wonirɗaa wo, an e miijo ma, an e problème ji ma. Sa miijitike han ka aduna ɗo a taway wonde si ɗa mari problème, woɓɓe goo no ton no mari problème ɓuru ma. Haray yo mi accu ndaara vidéo on, mi haala e pular ɗo, haray on accay hakke les autres qui ne comprendront pas Peul. Cette fois-ci, je vais essayer de parler en Peul. E si pularal ngal kadi laaɓiraa han non, mi waawataa kollugol mooji ɗin no ɗi woniri o, non kadi on faljitay lan. Ko jaabagol e goɗɗo mo mi yewtiduno e mum, o inni lan wo kanko, wo mo ma on, hay si ko bonɗo, ko mo ma on, ko on ɗon duwa wondu, ko on ɗon wondata e mum. C'est-à-dire que si pullo kala ko woni, ko waɗi wo, so violi goɗɗo ba, o wari paykun ba, kala ko waɗi ɓay tun ko pullo, ko en defandu mo han, min mini mo non, mi tawraka non. Min ko mi, min honno mi faamira aduna on. Mo maa on woni pullo ba woni honno, so boni, si ko bonɗo pottin mo, ɓanna moƴƴuɗo on. Ko non mi faamiri. Haray o reportage mo mi woni hollugol on ɗoo, mi essayay wowlugol e pulaar à chaque partie fii no faamiron. Voilà. Merci. Jooni, lan habbi ɓurɗon heɗitagol hallanna surprise no ton. Donc, ɗoo on yi'i ko kaso ɓe woni udditude ni. Ko jiwun iwnoo kun e tampere, heno photo makko ngon ɗoo, e image makko on, kun aru gollugol e saare inneteende Antsirabe, Madagascar, e ville un ton. Ɓay o ari ton, tawi mawɓe makko ɓen no tampi han, ɓe ari ɓe soki mo e ngo kaso ɗoo, wo mo wujji. O debbo ɗoo non, o debbo ɓorniiɗo dolokke boɗeejo ɗoo, o ari wallitagol mo, ndaara si wallay mo o yalta e nder o kaso. O debbo ko iwɗo Inde. Debbo on ari Madagascar, o nani ɓen na jiwoy paykoy bobowoy hino soka e nder kaso. O inni, "Acci mi ara mi ndaara ko homɓe soka ga." O ari o yahi o yi'i kun jiwun. Ɓay o yi'i kun jiwun, o tawi mawɓe jiwoy luttuɓe ɓen soka ɓen ton fop. Ɓen ɗon fop yimɓe maɓɓe aray ndaarugol ɓe. Neene maɓɓe aray, o lanndii, o inni, "An ko honno an gooto alaa arde yi'a maa ɗoo?" Jiwo on inni, "A, mawɓe an ɓen anndaa. Hilan sokii ɗoo heɓi lebbi lebbi min tun. Hilan sokii ɗoo, mawɓe an ɓen no tampi ka fulawaa ɓe hoɗi e ca'un woɗɗitii kun e buruure." Pour ceux qui connaissent pas, mo anndaa o Madagascar ko pays njanɗuɗo, woɓɓen ton haa hannde ɓe araali hay ka capital, ka saare. O debbo ɓorniiɗo dolokke boɗeejo ɗoo, Alla itti mo nokkuure, mi anndaa honto Alla itti mo, si ko Amérique ba, si ko na hay Malgache jo, si ko Europe, si ko Canada, o ari o lanndii o jiwo. O inni, "Haalanii lan ko honɗun soku maa ɗoo?" Jiwo on inni, "A, min tigi mi anndaa. Ɓe inni wo mi wujju téléphone, har lan weelaa, mawɓe an ɓen anndaa, mi alaa téléphone, gooto anndaa lan ɗoo. Ko mi anndi tun ko e fulawa goo mi iwi." O jonna innde on fulawa ka vidéo ɗoo no wonɓe ɓen ndaarugol. O debbo immi, darii, ndaari ngo kaso, tawi ko jiwun, ko jiwun paykun ni, ko 14 ans pet kun mari. O inni, "Jooni, min mi hootataa, mi iwataa Madagascar ɗoo, mi ronka ma wallugol, mawɓe maa ɓen annda hiɗa soka e nder ngo kaso ɗoo. Mais mi immoto mi daro, mi ndaara ko no mi waawi." Comme quoi, wonde janano no waawi arugol, o sauva ma e danger mo wonnoɗaa, o wallito ma, hara na siɓɓe ma, parce que heɓi duuɓi lebbi lebbi o no sokii ɗoo, hay e gooto araali siɗɗo makko ini wallitoto mo, kanko tun mo sokii ɗoo, gooto lanndaaki mo sokii ɗoo, o debbo ɓorniiɗo dolokke boɗeejo ɗoo, lanndi non laamiiɗo on kaso ngon, ko honno kun jiwun wonirɗo kankun tun, goɗɗo addataa, arataa visita mo, kanko tun mo sokii ɗoo. Debbo on inni mo, "A, ɗon anndi menen Madagascar, yimɓe ɓen no tampi ɗoo trop. Paykoy koy wonde wujjay fii heɓugol ko ñaama." Debbo on inni, "Awa, gasi jooni a wallitoto lan min mi yaha mi ɗaɓɓita mawɓe makko ɓen, mi yi'a mawɓe makko ɓen, mi wowlana mawɓe makko ɓen, ɓiɗɗo jiwo maɓɓe mo ɓe accunoo yo yaltu ɗaɓɓana ɓe ko ɓe heɓa ɓe ñaama, yo yahu golloya e saare goo toro. A accay min ɓe holla lan famille maɓɓe on, yahen ka fulawa maɓɓe." Ay, ɓe noddi non jiwun kun, heno kun ɗoo ka kun jooɗi. Ɓe lanndii kun. Kun fuɗɗii jalugol, kun anndi waye ɗoo no gasa o debbo ɗoo faaboto mo, parce que neeɓi himo sokii ɗoo. Hay yiɗaa yeeso makko ngon annday ko paykun. Donc, an kadi si ɗa mari ɓiɗɗo, forcément o histoire ɗoo touchete. Dikkuuje debbo on tiri mo ɗoo photo, inni yo wowlu, o inna o hiwro neene makko, o inna ɓe ari yandi ɓe wallito mo, himo sokii nokku goo e kaso woɗɗitiingo ka innetee Antsirabe, deuxième ville, ɓatiiɗo Antananarivo, Madagascar. Ay, o inni neene, hilan sokaa ɗoo heɓii duuɓi, duuɓi lan sokaa ɗoo min tun, balɗe e lebbi, lebbi lan sokaa ɗoo min tun, haray are yandi faaboɗon lan. O debbo mo Alla addi, itti nokku goo, Alla addi mo. Ɓe immi, ɓe taƴiti o pays bimbi law, yehi bimbi ɗoo, ɓe ƴawi e ɗee otooje. E jaangol mum Madagascar, ka hakkunde pelle, ɓe yahi ɗaɓɓitugol mawɓe o debbo, o jiwo, pardon. Ɓe yahi, ɓe yahi. Goɗɗo goo ɗowti mo, ɓe yahi ɗaɓɓitugol mawɓe maɓɓe, ɓe yahi ɗoo leereeji, leereeji, fayda ñallal, balɗe ɗiɗi wonde. Parce que Madagascar no woɗɗi han, pays ca'e ɗen no woɗɗondiri. Ɓe yahi han, ɓe hewtoyi. On yi'i ɗoo, hiɓe ka oto, hiɓe fokkiti. Ɓe taƴiti ɗee pelle, e na'i mum, e yimɓe mum woɗɗitii ɓe. Ko ɗon anndata Joomiraaɗo on si muuyanii ma goɗɗum, no waawi addugol goɗɗo janano iwɗo nokku goo, o ara o faabo ma ɓuri ɓatiiɗo ma on takko ma ɗon. Debbo o, debbo waɗɗo dolokke boɗeejo on, eno mo ɗoo. O yi'i ɗoo ɓe ƴawa ɓe tippike ka nder taxi brousse, ko ɗum ɗoo ɓe innata taxi brousse ka maɓɓe e Madagascar. Ɓe change, pardon, ɓe ƴawi e taxi brousse goo. Mi accu jooni ndaaron seeɗa, après mi artoya mi expliquana on suite on. Ko ɗoo ɓe yahi, ɓe yahi, ɓe yahi, ɓe yahi, han yaadu hari alaa lannugol. Laawi ɗin moƴƴaa, parce que ɗoo ko fulawa tigi, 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 fulawaari maɓɓe ko hay internet alaa ton. Ko debbo iwruɗo mo Alla addi, iwri nokku goo, mi anndaa si ko Ameri, waɗɗo dolokke boɗeejo ɗoo, inni o accataa ɗum ɗoo. Maa o yaha o ɗaɓɓita Kunji, mawɓe Kunji on. Donc o hewti ka village on. Donc ɗoo recherche maɓɓe on, hiɓe lanndaade mawɓe ko hombo innetee kaari kaari e oo fulawa ɗoo, ko hombo laamii taw saare nden. Ɓe yi'i chef de quartier on. O yi'i ɓe jogitii kaye ɗoo, hiɓe lanndaade ko honto mawɓe Kunji on ɗoo, honto woni. O yi'i yimɓe ɓen ni wono anndi mo, jooni hiɓe yaade. Ɓe yi'a mawɓe makko ɓen, mawɓe makko ɓen no ɗon, ɓe anndaa ko yimɓe fulawa haa hannde ɓe yaltaali e kun fulawa on ɗoo bii ɓe heɓa. Ɓe yahaali hay saare ɓe yi'aali, ko ka fulawa ɗoo tun ɓe woni. O yi'i debbo mo wakki saaku, o yahi o yi'i ben jiwo on, hino ben jiwo on ɗon. On anndi ɓe anndaali ko ɗum addi ɓee ɗoo e caméra maɓɓe e oo debbo ɗoo. Ɓe anndaali hay fus. Yimɓe fof mooɓondirike, ɓe waawi yiide janano ton. O yi'i ɓe seppa ɗoo. Ɓe yahande jooni neene jiwo sokaaɗo on Sahuli. Heno neene makko ɗoo, jiwo, e heno ben makko, yimɓe fulawa. Haa hannde ɓe iwaali o fulawa ɗoo. Awa ko ɗoo non ɓuri yurmugol. Si o yayni mo anndi jiwo mon on no soka, o yi'i neeneejo on, o fisi, o yanay ɗoo hay ka leydi, o ina e jaka. Ɗum fof men sikkude hari o maayi, men anndaa honto wonti, ma hara mo gollude. O inni, "A, ɓiɗɗo an on, ko mi innunoo yo yahu ka saare, o ɗaɓɓa, o wallitoo men, hay hari men alaa heɓugol ɗoo, hay ko men ñaama e kun cawun ɗoo." O yi'i hay debbo on fesi taw. O yi'i ɗoo, ɓe ari ɓe yi'i jaajiraaɓe makko. Donc ɗum fof ko réponse e ɓee innunooɓe lan an mo ma on, ko mo ma on tun, hay so o waɗi ma ko boni, o wallaali ma, o waɗanaali ma hay fuy haa hannde, Amma wonaa mo ma, ɓaawo mo ma on tun. Min mi jaabi on ɗon, min mo an on, si waɗii ko boni, ko bonɗo, pottingol mo an on no ɓuri mi ɓannita mo janano on. Parce que mo an on haray hollii laawol, wonaa men gootun hannde kadi haray. Donc haray ko histoire um tosokun, mais an kadi ka wonirɗaa woo ɗoo, si ɗa anndi ɗa mari problème, wonde a tawi yimɓe goo ka aduna no mari problème ɓuru ma, haray kamɓe kadi ɓe faalaa hay heɓugol on problème maa ɗon, parce que problème ko ɓe jogitii kon no ɓuri tiiɗugol an ko jogitiɗaa kon. Donc, si oɗo debbo iwaano nokku goo, ari faabi ɓee ɗoo, han yahi o jiwo, haray no o jiwo soketeno ɗon. Han ñande maayi o, hara mawɓe makko no ka fulawa, hiɓe miijoo ɗon, ɓe anndaa honto ɓiɗɗo maɓɓe woni, kamɓe ɓe sikkuno tun, ɓe ɗaɓɓuno ɓiɗɗo maɓɓe gollugol. Ɗoo ɓe yahi, son faala ndaaro reportage on hallanna, ɓe yahoyay ka kaso. Neene on nelda ɓiɗɗo makko on biscuit, ko ɗum ɗon tun coggu ɗum ɗon ɓe mari, ɓe wallitoo mo. Donc, aux dernières nouvelles, debbo on wawno yaltingol jiwun kun ka kaso, ɗoo yo hootde Amérique, o yahi o yoɓi mbuuɗi, o yaltini jiwun kun. Jiwun kun hooti ka fulawa maɓɓe, ɓe continue remugol maɓɓe ton, ɓe ni, "A, hannde kadi hay sa araali ka saare, ɓay ka saare ko nii, ɓe tooñete tun, ɓe naɗa wujji, ɗa waɗi goɗɗum." Neene makko sonni mo biscuit, yahi sawuli ka nder kaso, welti han, ɓe ni jooni haa men toranto ma Alla si a Joomiraaɗo on, ya yaltu ka kaso. Ɓay ɓe yii kun jiwun. Donc, haray ko fii men en fop, c'est une histoire un peu pour tout le monde. Tawi an kadi a faami ko mi wi'i ko e nder o exemple vidéo mo mi jonnu ma ɗoo, n'hésite pas waɗa commentaire ley. Min proverbe ko wi'i ko mo an on, hay si ko bonɗo, yo mi wonu ɓaawo mo an on. Min naa non mi faamiri piiji ɗin. Min ko mi anndi tun, tagaaɗo ko moƴƴuɗo woo ɓannete. Wonde goɗɗo goo no iwa nokku goo, mo ɓernde mun laaɓi moƴƴuɗo, o ara o faabo ma, ka mo ma on waawaali waɗangol ma haa hannde. Donc haray ko ɗum ɗon, en fop ko en gootun. Needi Pullo, si tawi o vidéo ɗoo welii ma, n'hésite pas waɗa commentaire, hara yenndindiraali, an kadi jonnaa lan idéeji maa ɗin. Merci à vous et à très bientôt. Que dire de plus? Ɓurten abonagol, ɓurten expliquegol histoire we, ɓay ko ɗum ɗoo fayda woni e ɗee leyɗe, gollugol ara naata, waɗa sifa ɗii ɗoo piiji. Merci beaucoup.